Birinshi, qutlıqlaymız, siz ullı boldıńız. Ya? Ullı boldıńız. Ras pa? Qutlıqlaymız. Raxmet. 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 Ulıńızdıń keselligi ótlesip baratır. Hár bir minut ǵániymet. Tezirek operaciya islewimiz kerek. Bul awır operaciya. Sonlıqtan shet elden qánige shaqırıwımız kerek. Bul ushın kóp muǵdarda ǵárejet zárúr. Bul ushın kóp muǵdarda ǵárejet zárúr. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń, bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń, balań áziz, ata-anań miymandur. Balań áziz, ata-anań miymandur. Saw waqtıńda awırǵannan xabar al, bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Saw waqtıńda awırǵannan xabar al, bendelerdiń sózlerine qulaq sal. Ǵáriplerge jaqsı sóyle, kewlin al. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Densawlıǵıń saǵan kelgen miymandur. Dushpanlardıń sózlerine más bolma, sál nársege eregisip qas bolma. Tuwısqanǵa erimestey tas bolma, tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. At qádirin ayırılǵanda bilerseń, qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń. At qádirin ayırılǵanda bilerseń, qanat qádirin qayırılǵanda bilerseń. Tuwısqannan ayırılǵanda bilerseń. Tuwǵan-tuwısqanıń saǵan miymandur. Qutlıqlayman, aǵa. Elimizde medicinanıń usınday dárejede rawajlanǵanı sebepli, mine, siziń balańızdıń ómirin saqlap qalıw imkaniyatına iye boldıq. Haw? Haw? Ne deydi? Elimizde usınday qol járdemin beretuǵın azamatlarımız kóbeye bersin. Raxmet, balam. Raxmet. Biraq, ol kim eken? Biraq bul insan óziniń kim ekenligin biliwińizdi qálemedi. Bul dúnyanıń túbine hesh jetpeyseń, bul dúnyaǵa eki márte kelmeyseń. Jıynaǵandı sen arqalap ketpeyseń, balań áziz, ata-anań miymandur. Ata-anań bir bes kúnlik miymandur.